Туман быралыйар мындааларыгар, аан ийэ дойду аан маҥнай арылларыгар аҕыс анды балык аҥаабыллаах, тоҕус туут балык тулааһыннаах, сэттэ тиит балык тирээбиллээх, үс сордоҥ балык өһүөлээх үөскээбит эбитэ үһү. Онон ийэ сир ийэ симэхтээх сир иһит сиксигэн саҕардаҕыттан тэнийэн тэлгэнэн үөскээбит ойон тахсар күннээх, ойоҕолоон тахсар ыйдаах, уолан көҕөрүүр уулаах, уостан сүтэр оттоох, охтон баранар мастаах, оһоллоох, иирээннээх ороскуота биллибэт орто туруу дьаҕыл туой буор Сибиир дойду маннык үтүө дойду үрүк кырыытын өйдөөн көрөн турдахха, баттатар маталдьыйбат, үктээтэр өҕүллүбэт, кэбилээтэр кэбилдьийбэт, кэтит киэлитигэр өрөгөйдөөх үрдүк арҕаһыгар туман түспэтэх дурдатыгар, хаһыҥ түспэтэх халдьаайытыгар букатын киирбэтэх булуҥар, арҕаһыттан тэһииннээх, аһыныылаах санаалаах айыы тайбыыр аймаҕын алаһа дьиэтэ аал уота ананан айыллыбыт эбит. Көхсүттэн көнтөстөөх, көмүскэллээх санаалаах күн дьөллүк улууһун көй киинэ көмүс нээки уйатын оҥорбуттар эбит. Ийэ киэли сир иэримэ дьиэ итэҕэллээх иччитэ туһааннаах тойоно кимий диэн иридээн-сураан иһиттэххэ, өйдүөн-дьүллээн көрдөххө, орто дойду оҥоруулаах остуолбата аан дойду аналлаах ыччата ала кэрэ аттаах Алантай Боотур диэн киһи үөскээн, сиһин этэ сиппит, холун этэ хойдубут, буутун этэгэ буутаабыт, бухатыырга мөссүөннээх, күүстээххэ көрүҥнээх, быһыйга быһыылаах киһи эбит. Кини балта бэс туула быстыбытын курдук мэҕин сиэр аттаах Бэйбэҥсэ Куо диэн көрөр дьүһүнүнэн көрө сүөргү үчүгэй дьахтар үөскээн олорор эбит. Былыттаах халлааҥҥа быган көрбөтөх халлаан таҥараҕа хайыһан көрбөтөх, киискэ кистэнэн саарбаҕа саһан буобураҕа мунан сааһын тухары көҥдөй сулуоҕа көмүс чуулаан иһигэр үөскээбит эбит. Ноо, уол оҕо эр киһи оронуттан уордайан, ойон туран аарыктаах алтан дьаакыр халлаҕынан арыйа баттаан, таһырдьа тахсан тоҕус туллук баһа тохтообото дьоллоох дьулуомаҕан туһатыгар тугуруччу туттан туран толкуйдаата: «Мин хантан кэлэн бу дойдум дьоллоох туоныгар үөскээбитимий? Мин бу көстөр үс хатыгастаах өрөһөлөөх үрдүк маҕан халлаантан быһа ыстанан түһэн үөскээбитим буоллар, төбөм оройо хаардаах буолуох этэ. Аллара сэттэ битиэхтээх, тоҕус киспэлээх сиксиктээх сир ийэни өтөрү үүнэн үөскээбитим буоллар, бу орто дойду торуу чаҕыл дойдуттан улуҥханым оройот буордаах буолуо этэ. Дьэ, мин хантан соҕотоҕом үөскээбитим буолла диэн ааһа абытайа турдаҕа. Онтон бу үөһэ көстөр үс хатыгастаах өрөһөлөөх үрдүк маҕан халлаан үрүт өттүгэр 39 бииһин ууһа баар буолуохтаах. Оттон бу аллара сэттэ битихтээх сир ийэ алын өттүгэр 38 бииһин ууһа баар буолуохтаахтар этэ диэн өйдүү биэрдэ. Баай киһи бардам тот күһү дохсун диэккэ дылы соҕотоҕун үөскээбитим дин киһи тулуйбата. Халлаан таҥараҕа хардыгастанна, сарсыарда дьыбарга киэҥ халлааҥҥа хантайан туран хаһатыыр киһи буолла. Сир ийэни дьөлө үктүөн баран, моонньоох быыһын уга сытан үөгүлүүр киһи буолла. Үөһэ бөҕө үгэлэрдээхтэри түһэҥҥит, кууркуйбут иҥиирбин көннөрбөт буолаҥҥыт, аллараа бөҕө адьырҕаллара сылаҥнаан тахсан, тарбах талан болдьоспот буолаҥҥын, мин бэйэлээх төһө эрэ тор этэһииҥҥитин туттан, торҕо уодьаҥҥытын тардан, сордоох күҥҥүтүн сулуйан ыытыам, ыытыа этим диэн баран, түөрт сааһын сири өрө ыстанна. Биэс саһан сири туора ойдо, онтон ойон туран тоҕустуу саһан сири тоҕута буурдан, соҕуруу толоонун туоран соноҕос ат кутууругун догдоччу быһа баттаабытын курдук дуомат харах тыатын иһиттэн киирэн тоҕус хамыылаах Суймаҕын ураҕаһы тостут бахарбаан ылла да, дьоллоох толоонун соҕуруу муннугуттан үрүҥ хара сүүрүгүн үнтү хомуйан аҕыс үөстээх араат байҕалга улаатаары үнтү үүрэн испитэ. Ноо! Отурдаҕына сириэттэн сэттэ куллукулаах силлиэ халарык сирдьиттэнэн барда, аҕыс хараҕалаах ахсым халарык аргыстанан барда. Соҕуруу сордоох суруктаах дьулуомаҕын халлаан соҕуруу улаҕата алтан салыыр түгэҕин курдук арыйа баттаабыт курдук арылла түстэ. Онтон халлаан хаанынан хатайдаабыт курдук буолла, сир ийэ сиһигинэн бутуйбут курдук буолла. Дьаамы хайата дьахтар буолан часкыйан барда, кырыы хайалар кыланан бардылар, уһук хайалар уһуктан улуйан бардылар. Киһи иннигэр ат кэлэн харыс гына түһэрин кытта сыарҕаттан киһи ойон турда. Саадахыс бэрэкис гына тура түстэ. Дьэ доҕоор, көрөртөн сүөргү истэртэн игин эриэккэс киһи кэлбитин уллуҥаҕын оройуттан төбөтүн сиигэр диэри өрө көрөн таһаардаҕа биһиги киһибит. Ол көрдөҕүнэ аҕыс күлүктээх, ахсыын тиистээх адьарай уола илэ бэйэтэ кэлбит быһыылаах. Самаҕын туоратыттан соҕотох ата таҥнары үүнэн дьүккүйэн түһэн иһэн хара бүлтэһиттэн икки салаа тыраҕастаах алын өттө тэбиликтээх эбит. Соҕотох былаах илии үүнэн түһэн иһэн харытын хаба ортотуттан икки салаа буолан түспүт эбит. Сыыр быстыбытын курдук сылларыттыгас сырайдаах, хайа хайдыбытын курдук сүүһүн хаба ортотугар тоҕус сиринэн эргэлээх уолбут ойбон курдук харахтаах эбит. Атын улуус ааттааҕы кини бэйэлээх амаан-дьамаан айаҕын атта, кус-хоро тойугун туойда, ымдаан эккин ырыатын ыллаата, абааһы уола тимир суодабыллаан. Тус бэйэҕэр дьоллоох ытыскар дорообото тута туруой! Дьэ доҕоор, мин диэтэх киһи этэр тылбын истэн турахайдаа эрэ. Мин туһааннаах соругум тустаах суорумньаннан аналлаах наадам ааттаах суоллаах. Хорулуур уот моҕой бухатыырга эн балтыгын бэс тумула быстыбытын курдук мэҥэн сиэр аттаах Дэйбэнсэ Куо диэн дьахтары ойох биэриэҥ үһү. Биэрэри биэрбэт тылгын биллэртэлии туруой. Суорумньу бэйэҥ аатын кэмэй диэтэргин тимир суодабыллаан бухатыыр диэммин. Бу омук мааллааҕын үтүө сэһэнин истэн баран биһи киһибит этэр: «Дьэ, доҕоор, мин этэр тылбын өйдүөн иһин, хаһан да буолтун иһин кыыс оҕо омук анала буолар диэн, бар дьон майгыта буоллаҕа дии. Онон эһиэхэ улуус мааллаахтарыгар, омук ааттаахтарыгар биэрбэтэхпинэ, кимиэхэ биэриэхпиний? Онон аныгы ый кылбайар кыһыл туолуута уон хонук хаалла, онон хайаан да киллэриҥ, диэтэ. Ону истээт, тимир суодабыллаан, атын эргитэ тарта да 30 былас уот дапсыл, дапсылҕа кымньыытынан үөгүлүү түһэн баран, үллэ-үллэ үстэ кымньыылыырын кытта хамса боруотун биирдэ мэлис, соҕотохто суох буолла. Ити иккэрдигэр дьоҥҥо болдьох биэрбит хонуга туолан тиийэн кэллэ. Аарыктаах бөҕө айгыһынна, чуорааннаах бөҕө чуоҕуйда. 82 аттаах киһи тоҕо суулаан түстүлэр. Биһи киһибит аҕыс ампаары арыйа баттаата да аҕыс кырыылаах, үс курдуулаах, ыстаал тимир куйаҕын ыга кэтэн кэбистэ. Кыыс дьахтар кыламаннаах хааһа кырталдьыйан көстөр кырааскалаах уктаах, кыырыктаах үҥүүтүн ылла. Уол киһи уостаах тииһэ ордолдьуйан көстөр, уһуордаах уктаах уйгу-туйгу уһун саба батаһын ылла. 125 бууттаах Мэрилиин мээчигин ылла, өлүү кыылын сииҥ иҥиир эҥэччилээх, өрөҕөтө кириэстээх муос муочугу саатын ылла да, Туох да кэпсэтиитэ суох тус соҕуруу диэки хаама турда. Бу истэҕинэ тыал үрэрин хоту бэрт ыраахтан сыт сабыта биэрдэ. Ол кэнниттэн ньиргиэрдээх тиҥилэх айдааннаах атах тыаһа билиннэ. Ол кэлин өттүгэр күндү киһи күтүө тоҕо, орулуур уот моҕой обургу омук сиртэн ойох ылар киһи быһыытынан үөрэ-көтө күлэ оонньуу иһэр быһылаах. Ындаан эккин ырыатын ыллаан туман дьайаан тойугун туойар. Бууйа, бууйан тайбан ньиэ оҕолор, Хору даҕаны хонньуйабын, мугу даҕаны күлээхтиибин. Мин диэтэх киһи албан аатым аллараа дойдуга ааттык-ааттык ахсынньы аарыктаах дуга буолан аатырыбыт киһибит. Чэрэ соноҕоһум оҕото айаннаабыт атаххын кубулутума, көрбөт хараххын чыпчылыйыма, күммүн таһаарары күөрэгэйим таҥарабын сырдатар далбарайым Көмүс түөстээх күөкээни мантан үс күннээх сир хаалла, һай-һат диэн баран атын кымньыылыыр тыаһа үс күннүк сиртэн иһилиннэ. Ону истээт биһи киһибит суол уҥа кырыытыгар ойон тахсан баай киит дурдаланан туран кэбистэ. Күтүө ата ааһан истэҕинэ биһи киһибит кыргыстаах халлаантан кылабачыттан аҕалла да кырыктаах үҥүүннэн ат баһын быһа дайбаан кэбистэ. Үөн күрдьэх аһылыктаах тибиэн кыыл баһа быһа Ыстанна да, соҕуруу умайа турар уот байҕал диэки төкүнүйэ турда. Ат көҥдөйө көхсө ат атаҕыттан өҥөйөн туран хаалла. Орулуур уот моҕой бухатыыр көрө биэрдэ, кыннын диэки үс төгүл нөрүс гынан кэбистэ. Ындаан иккин ырыатын ыллаата, туман дьайаан тойугун туойда. Эридьаалый, эритатай, соноҕоһум оҕотун тоҕо баһын быһан кэбистиҥ, дьэ доҕоор, биир атыыр иигин аһыйан, ама тойон кынныбын көрүстэ-көрсө киирэн эҥэрдэниэм дуо? Дьэ доҕоттоор, иэримэ дьиэҥ аал уотун төһө хаалла? Сирдии тардыы диэн баран, орулуур уот моҕой бухатыыр үс төгүл умсары холоруктаан ылла. Онуоха тиити төргүүр бутугунан хас хара күлэ өрө ытылла түстэ. Маны көрөн туран биһи киһибит киил мас курдук кэдирги таттаран барда, чуор мутук курдук чоноччу таттаран барда. Кыыһырда биэрдэ, кыыла турда, кыыс хаас хабырынна, кыычыр-хаачыр иҥээтиннэ. Но. Но. Үтүө ат хараҕын курдук өргөстөөҕүнэн өрө көрөн туран өһүгөйдөөх өһүн хоһооно дьэ маннык диэн буолла. Сойотумус аҥыр харах анньытумус Маҥ саллайбытын анньы балай акары Көхсүн көппөйбүтүн анньы көх мэник Арҕаһыттан тэйиннэх аһыныылах саналах айыы-тайбыыр аймаҕыттан ойох ылан олох олоро иһэр абатын көрөллөр көрбөттөр. Халыҥ тириигин хайытыам чэгиэккин сэймэккэм, хара ааҥҥын тоҕуом үллүбүккүн үөрэҕэстиэм диэтэ да, Уол киһи уостаах тиийэ ордолдьуйан көстөр уһуордаах уктаах уйгу-туйгу уһун саба батыһан абааһы уолун төбөтүн сиигин устан охсон кууһуннарбытынан барда. Абааһы уола аһара көтөн сыыһа оҕустаран биһи киибит хара буору сэттэ бэчээтинэй күрэйиин хаһыллыар дылы быһа дайбаан кэбистэ. Дьэ, ити кэнниттэн абааһы уола үҥкүрүйэ күөлэһийэ түстэ да, уон тутум сойуо хара тумустаах, сэттэ тутум дэгиэ тыҥырахтаах, көй өксөкү кыыла буолан өрө көтөн тахсан, тоҕус тоҥ тиит баһын холбуу тардан олорон кэбистэ. Биһи киһибит ириэнэхтэн иҥнибэт, тоҥтон толлубат киһи буолла. Кыырыктаах үҥүүтүн эргичиттэн аҕалла да, олорор кыылы охсон кууһуннарбытынан барда. Кыыл аһара көтөн биэрдэ да тоҕус тииҥ баһын быһа дайбаан кэбистэ. Абааһы уола сиргэ тура түһүүтүгэр аҕыс кырыылаах тимир килиэ куйахтаах туруорута тоҕусаһаан курдук киһиннигэр туоллас томтос бэрис гына түстэ да, дьэ доҕоор, эйаас тэтиһиилээн эҥэрдэнэн бардылар. Уруулаһар уурайда хаһыытаһа түстүлэр, халбараспытынан бардылар, үөгүлэһэ түстүлэр, өттүктэспитинэн бардылар, айыыртаах сири аймаан бардылар, эйиэхситтээх сири иэдэтэн бардылар. Онтон айыы бухатыыра оҕустоҕун ахсын оһоллон истэ, тэптэҕин ахсын тэмтэритэн истэ, сытыы кылыс быһаҕын сулбу тардан ылан, оҥойон турар уолугун үүтүнэн уган баран самаҕын туорайыгар дылы хайа тардан кэбистэ.